Haleluya bazalwane, kuze kuvele ukuthi ngenyaniso nyani unguye. Haleluya bazalwane, uNkulunkulu kumele ahambe phezu kweziprofetho. Haleluya bazalwane, ezaprofethwa engekho uYesu. Haleluya bazalwane, sonke sifuna khona kuthiwa ithi iBhayibhili sokwenzeke konke. My God, sokwenzeke konke. Haleluya bazalwane, haleluya. Kodwa kuze kugcwaliseke isibhalo. Haleluya bazalwane, sivuyesu ethi ndixaniwe. Haleluya bazalwane, isizathu esasenza uYesu athi ndinxaniwe kungoba kwakumele kugcwaliseke isibhalo kuze kwazeke eJerusalema yonke ukuthi lona ngenyaniso ungunyana kaThixo. Haleluya bazalwane, ubuhe my God. Haleluya bazalwane, Jesus. Haleluya bazalwane, haleluya, haleluya. Ukuze abangaqondi baqonde, abangathandi bathande, abangaboni babone, kwakumele kugcwaliseke izibhalo. Haleluya bazalwane, izibhalo zazizogcwaliseka. Haleluya bazalwane, uYesu ethanda engathandi. Haleluya bazalwane, kuba izibhalo, haleluya bazalwane, zathethwe ngekho, kwanyanzeleka ukuthi yena Jesus siwuseGetsemane ethi baba nesike siwuba ngapha ethi nesike nezinxanelo. Haleluya bazalwane, uthi ngapha nesike asidlule kodwa kungabi intando yami. Haleluya bazalwane, kodwa simva ngapha ethethe esinye isitori. My God, kungathi waseyiqonda ukuthi yami intando ayisebenzi, kusebenza intando yalo ngithumile. Yami intando ayisebenzi, kusebenza intando yalona ngithumile. Haleluya, oh, haleluya, haleluya, hey, haleluya. Eyami intando ayisebenzi, kodwa ikhona intando ebalulekile. Haleluya bazalwane, ukuthanda kwami akubalulekanga. Uthi umpostoli Paul, anyway my God, endikwenzayo okungakuthandi. Haleluya bazalwane, endifisa ukwenza ukwenzi kwenze njani? Intando iphezu kwakho, intando iphezu kwakho. Makhaboshatha kulabashaka. Haleluya, ngizothetha nabantu khona intando phezu kwabo, kwenzeka izinto abangazithandi, kwenze njani? Intando phezu kwakho. Haleluya, ungangaqondi, banganga-understand abantu, kodwa intando, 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 intando iphezu kwakho, intando yenzomakhelwane bahlekise ngawe, intando yenza abantu basebenzi basebenzi kwenze njani? Intando iphezu kwakho, intando iphezu kwakho. Jesus, Jesus, Jesus. Phela iminyaka unyikile, uthi uyayinikile, kanti intando iphezu kwakho. Jesus, bayaphumelela phambi kwakho. Namba bebesemva kwakho baze ba-overtake. Hey Jesus, kwenze njani? Uthando. Hey bazalwane, andithethi nabantu abanomani namhlanje, thetha nabantu bentando. Hayi hayi hayi, kwalithi aseyinto yonke wonke, kodwa ndithetha nabantu bentando. Bayandiva abantu bale nto, bayaziva abantu bale nto. Umntu wentando ukhala yedwa ebusuku, umntu wentando abantu bayajabula kajabuli, kwenze njani? Intando wakhe, intando, intando, intando. Oh my God, oh yabashatha ulababakasatha ulebesekhethe iphokosatha ulalabobobosethe namanzenzi enziwa intando. Makhotholobosete, liphakhabosata, mantalabose.